All right. Um, if you can open your Bible, keep it open for a minute. I want to share a word with you. Bon Dieu can put the pieces back together again. God can put the pieces back together again. God can put the pieces back together again. I want to do a quick definition of what I receive and what they taught me. If you don't have a bladder problem, if you don't have a emergency or 911, if for the next few minutes you don't move and we don't get any disturbance throughout, and is that okay? I'm a little bit different than most, so I just got to tell you how I feel, because it's the word got to have respect. You got to get time, amen? So we don't want no talking beside, if you're not going to say amen, you're not shouting, no talking, and it's time for the word, amen? All right. Well, an earthquake. Definition says that an earthquake is what happens when two blocks of the earth suddenly slip past one another. The surface where they slip is called a fault. In other words, they said that the earth has a fault. So when the two places come together, it causes an earthquake. Before the earthquake takes place, there is something else that takes place. It's called a foreshock. A foreshock is what they said. They said that, you know what, the location below the earth's surface where the earthquake starts is called a hypocenter. Now the earthquake happens suddenly. The place where they call is a center, hypocenter. Underneath, the location directly above it on the surface is called an epicenter. Sometimes an earthquake has four shocks. These four shocks, they are smaller earthquakes that happens in the same place as the larger earthquake that follows. Scientists cannot tell that an earthquake is a main shock. Main shock always have aftershocks that follows. You with me so far? These are smaller earthquakes that occurred afterward in the same place that the main shock take place. Depending on the size of the main shock, aftershock can continue for weeks, months, even years after the main shock. Why I say all this, because I'm due to the earthquake là, is because in life, there are some things in life that take place. An earthquake take place suddenly. An earthquake take place suddenly. It's not something people have time to prepare for. Yon earthquake, you be yon tremblement de terre, c'est pas un bagay moun ka préparé pour lui. Est-ce qu'on l'a avec? Don't tune me off yet. I know we have never been acquainted, but don't tune me off yet. An earthquake, là un tremblement de terre passé, pas gen moun qui ka prédit que tremblement de terre après le passé, it just happened suddenly. Somebody say suddenly. It happened suddenly parce que le bagay qui rive, juste li rive soudainement rive, pas gen moun qui ka préparé pour ça. Scientiste pas ka stop li, relation pas ka stop li. Degré ou gain pas ka stop li. Because it happens suddenly. Okay, don't tune me off. Let me come to your street now. You ever been in life? It seems like there are some things that happens in your life. They happen suddenly. Tout bagay tap marché bien, but bagay arrive un moment, it happen. Come on, church, you gotta help me preach so I can move out the way. It seems like every time in life, sometimes you go through a friendship. Zami ala te bien, moun nan te bien avec, pas de aucun bagay qui passe, ou juste rete comme ça, relation crasée. Okay. I understand why you're not saying that, because peut-être ou chita kote moun ki font mal la, moun relation pas marcher encore. But if you can just happen, there are some things that happens to you, they happen suddenly. Okay, ou capable préparer pour libre, let me give you some examples. Mariage ou de te penser c'est plus bon mariage dans terre, pas gen l'autre femme qui plus bon fille, pas gen l'autre garçon qui plus bon garçon, pas gen ti moun qui plus bon moun de famille ça, c'est plus bon famille rentrer là-dedans. Rentrer tout bagarre marcher bien, après ça c'est honey, chérie, babou, boubout, whatever you call yours, ekunia baby, whatever you call us, oh honey bun, whatever you call yours, whatever name you can give them.
And then just a sudden, you have a call, you have a letter that will show that your husband is no longer coming home, your wife is no longer coming home. Those people, because it happened suddenly. You guys got to understand what I'm saying. Tout bagay a marché bien. Après ça, bon fact, jouant veulent dire comme ça nous pas ensemble encore. They got the bad news to give you. Après ça, on te même chita sous même tabac vert. Après ça, the family sit down. We had a great time. Nous te chita ensemble. Nous t'a mangé bon. Pas qu'on côté bagay la sorti. Ou pas qu'on sac passé. Ou pas des questions. Comment fait bagay la passer? It's just called suddenly. Suddenly that the time things happen because an earthquake doesn't announce you. Get tremblement qui passe dans la vie, il pas fort, il pas announce you I'm coming. Gen moun ou te connaît, gen pasteur connaît pas ka dire de ça. I know some of you gen prophète qui te connaît, gen prophète la quelque bagay, mais ça qui vient dans bagay là c'est pendant on passe earthquake par là, prophète là passe tremblement de terre par là. Parce que pas de monde qui dit ou comme ça que earthquake l'a passé. It seems like a lot of times in life, dans la vie nous parce que moment à traverser. And also, you know what? Le earthquake l'a passé des questions posées. Why me? Why me? Why must I be the one that the marriage break? Why must that be the one my health is attacked? Pour qui ça c'est moi santé m'attaquer? Pour qui ça c'est moi ça arrivé? Pour qui ça c'est moi? In fact, en sous que titre l'église même, sous son monde qui a passé ou pas juste un monde comme ça qui vient chauffer ban ou que position l'église ou commencer à dire bon Dieu comme ça, Lord, have you to preach for you. I'm prêcher oui Seigneur, pas qu'on aime que titre Seigneur. But why me? Because an earthquake doesn't announce, similar to what happens in life doesn't announce you that I'm coming. Maladie pas dit ou m'a vini. Tête chargée pas dit ou m'a vini. Moun k'ap critiquer ou pas dit m'a vini. In fact, gen moun wè kounya ou te gen relation avec, you remember how you used to take care of them? Chaque lè yo besoin bagay c'est ou yo relè. But now just a sudden. Ou pas qu'à retourner ou just rive, bagay la just rive dans la vie. You just it didn't warn you. And you know what? If an earthquake warned you, maybe you could have saved some headaches. Est-ce qu'on l'a avec l'église? Si vous te connaissez tremblement de terre, tu as venu une préparation de café. Okay, I've lost a cousin throughout the earthquake in Haiti. J'ai perdu un cousin, and I realized, I know, if I had my way, I probably wouldn't save everybody else, but I would have saved him at least. Why are you looking at me like that? You'll do the same too. Même si vous ne pouvez pas sauver tout l'autre monde, mais vous ne pouvez pas quitter famille ou passer là-dedans. But that's the reason why, because the problem that what I'm dealing with you right now, I know you look good, you dress right, you are a church goer. Your name is sister so and so, brother so and so, frère intel, sœur intel. In fact, si vous pas même mettre titre devant non, ça a un problème pour vous. So I know, but guess what? While you're looking at me right now, there's somebody right now who's going through an earthquake. You might be going through an earthquake, it's not physical, but it's mental. Gen earthquake qui passe plutôt physically, oui? Parce que gen moun qui passe earthquake qui mental là le plus mal. Parce que moun qui passe earthquake mental là, c'est dans mental lié. Pas gagné moun ça, pas gagné moun qui fait bien devant, c'est celle qui fait bien. Earthquake. And the problem is, il pas respecter titre, il pas respecter relation, il pas respecter l'argent de la banque, il pas respecter qui monde qui connaît non, il pas respecter qui est souillé. As long as it's coming, it just show up. Let's go live him. Well, I know you before you tuned me off. You said, brother, you said a lot about earthquakes. I have to give you a lot of introductions because I want to make sure you understand where my next point is. I'm in the Bible when this old man started to write. This old man started to write. Un homme qui est âgé, qui a écrit, son grand monde qui a écrit. Grand monde a commencé à écrire. Après sa première bagarre, il a commencé. Il dit comme ça, mais ça pour faire. Ou même qui est jeune, ou même qui l'a capté, tendez ça. Do not fret. Pas inquiétez-vous. What? Somme 37.
Champion said. Let me tell you about this old man. Is that okay for me to tell you about the old man? This old man, I know you're going to ask me, why do I say he's an old man? Just hang with me, I'll tell you why. Son nèg qui passe quelques bagailles, qui écrit avec quelques moun. Parce que premier bagage, il dit comme ça, do not fret. Do not fret, that's a big English word, but en français, il dit comme ça, ne t'inquiétez pas. Pas inquiéter pour rien, pas bailler tête ou problème. Pas bailler tête ou problème. Pas bailler tête ou problème, là où est moun qui pi mal passé a prospéré. Pas bailler tête ou problème, là où est méchant a prospéré. You got a Bible with you? You got your Bible? Yes. Let's look at it. Let's look at it so you don't say it's my word. Let's read it together. Message monsieur dit, ne t'irrite pas contre les méchants, n'envie pas ceux qui font le mal. What? You must not understand in this world. Gen bagay wap passe ou quelques moun ou pas qui pas servir bon Dieu, Jean bagay wap marcher bien. Oh, are you looking at me like that? You don't see those people? You know them, you read about them all the time. In fact, they're in your phone. For some of you, that's the music you listen to. For some of their TV show, that's the only music you listen to. Don't look at me like that. I'm on your street. Ne t'irrite pas contre les méchants. Pas bail tête ou problème là où est méchant à prospérer. À chrétien m'a parlé. À mon église m'a parlé. On pas besoin de faire comme si pour Saint-Tel. Il pas pour Saint-Tel avant m'a parlé ça. Avant m'a parlé. Depuis bagarre la pas marché bien pour vous. Depuis l'autre moun a bagarre ou bail tête ou problème. In fact, get earthquake moun passer c'est cause on earthquake yo. Get tremblement de terre moun passer c'est cause li. Parce que yo Saint-Tel ge ça, yo obligé à ge ça, après ça li vinn cause yo tremblement de terre dans finance yo. Kounya yo pas ka dormi, yo fait obligé travail overtime, part-time, full-time, over every other time parce que kounya la foyer pas que ti moun yo prend une route, Maria prend une route, madame n'a fait un bon, même chien qui te kay là parce que ça veut dire qu'on ça gon tremblement de terre passé it happen suddenly. Est-ce qu'on l'a même? Then this is what the old man said. The old man said, don't trip. This is for English. I see a lot of young people. I'm on my zone, so I can speak English and balance back to the Creole. Is that all right? Is that all right? All right, mais sacrivé. Therefore, the old man says, don't trip. Pas bail tête tout problème, là où est méchant à prospérer. In other words, c'est pas toute grâce ou c'est pas tout gazon ouais c'est bon gazon lié. Gen gazon ouais c'est ba gazon artificiel lié, attendez. Ça veut dire que ça gen ba là ouais bagay moun a marché bien, stay out of it. Ou gen da ouais the Jones always like they always seems like they up in the air, they got no problems, they got nothing going on, everything is seem right, they never lose anything. Après ça ou même dit comme ça, voilà ka ou besoin même avec Jones yo. Non, ça pas connaît, sous marché sous gazon Jones a marché a, ou après c'est pas bon gazon naturel lié, c'est gazon artificiel, attendez. Et OK, pas comment ça me dit là, il y a quelqu'un moun ou contre l'église là, qui propose bagay yo, suspend comparer Marie ou Marie Saint-Tel parce qu'on pas comme ça yo passer avant venir l'église là. Yo qui doit bien habillé mais pas que diable passer yo. Don't trip. The old man says, do not trip. When you see the wicked are prospering. And also in the big theologians, they got a big word for that. In fact, ou pas jamais bagay a passer ou commencer à poser des questions pour qui ça c'est moi. The théologien yo gen mot pour yo le ça theodicy. Theodicy means that pour qui ça mauvais bagay passer moun qui a marché bien. Why evil take place? That's a question young people have now because they started to take philosophy in college now. Now I have to make debates with the Bible because I'm taking can't tell me. Nietzsche tell me this, can't dim ça, bakon sa pou kwe. But you know what? I don't think the Bible is real because the Greek philosophers say
That's your problem. You listen to too much what they say. You need to get to what the word say. The problem is when you see the wicked prospering. This is what the psalmist says. The psalmist said, ça pour faire ça que fait m'dou qu'on ça pas irrité là, pas perdu dormir pour un monde qui a prospéré, c'est parce que méchant pas là pour l'autre. Est-ce que la même? Parce que ça ouais pas là pour longtemps. Puis qu'on y a mais kembe l'attendez. Yo ka parler au mal mais kembe l'attendez. Parce que gon moment ka privé, même méchant pas gain aide ou même ou connaît quand je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours me vient de parce qu'on gon force yo pas gagner ou gon côté au cap prend ressources ou gon côté au cap appuyer tête ou en fait les vents t'avle pousser ou al courir sous roc solide là. Psalmiste l'a dit comme ça, pas bailler tête ou problème. Mais qui ça pour me faire si me pas bailler tête mon problème? Psalmiste l'a dit comme ça. These are the first verse I've ever read in the Bible. I've never understand. I mean, c'est premier verset yo te montré dans l'école d'été. That's my first verse I ever learned and memorized. This verse right there. Recommande ton sort à l'Éternel. Mais en lui ta confiance et il agira. OK? Recommande ton sort à l'Éternel. Mais en lui ta confiance et il agira. Recommande ton sort à l'Éternel. Mais en lui ta confiance et il agira. OK, on va comprendre ça m'a dit là, me dire pour mon derrière. Recommande ton sort à l'Éternel. Mais en lui ta confiance et il agira. OK, verset 4 là dit, fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mais en lui ta confiance et il agira. Ça pour faire, leur suspendre by tête tout problème, commencez à faire bon Dieu confiance. Est-ce qu'on l'a même? Ou l'a même l'église? Ou l'a même? I don't know, if maybe they need to give me a little bit mic so I can tell you this. Même si you don't get anything else out of the sermon, you might say that, this brother, that's not my kind of sermon. He's supposed to tell me about my blessings. This is, I want to know how I can do 5 ways of getting rich, 5 turn 3 times. If I turn 3 times, my blessing is around the corner. That's what you want to hear, but I tell you, you invite the wrong preacher. I'm not the preacher that got the 5 steps to prosperity, the 5 steps to your deliverance, the 5 steps to whatever. I don't got 5 steps, but I got 2 steps. I know one thing I know. Jesus died and he rose again. And the minute he was again, that give me access to the gospel. To know, ça seulement pour me faire les bagages la mal. Pas besoin de tête mes problèmes, mais fais bon Dieu. Est-ce qu'on a touché toi, moun dit fais bon Dieu confiance. Touché toi, moun dit fais bon Dieu confiance. Dis fais bon Dieu confiance. Fais bon Dieu confiance. Fais bon Dieu confiance. Yon qui doit parler au mal, mais fais bon Dieu confiance. Ou qui doit go tremblement de terre dans la vie ou kounya, mais fais bon Dieu confiance. Finance ou qui doit pas jouer table lié, mais fais bon Dieu. Si moun yo qui doit pas problème, mais fais bon Dieu confiance. Mariage ou qui doit en danger, mais fais bon Dieu confiance. Yo qui doit critiquer ministère, mais fais bon Dieu confiance. Pas gagner bon Dieu, pas qu'à faire, ça pour faire c'est faire bon Dieu. So Michel, recommande ton sort à l'Éternel, mais en lui ta confiance et il agira. The word trust here is not what you're accustomed to, but trust means étirer tout poids sous son pensée, mettez-le sous mon Dieu, parce qu'il faut assez pour Kembéou. Can I show you some people, quelqu'un qui fait confiance dans le ministère? Je peux montrer quelqu'un qui fait confiance dans le ministère? Est-ce que je peux montrer quelqu'un qui fait confiance dans le ministère? Ok, gardez tête pour vous. Ou chita, confiance. Ou étirez tout poids ou juste mettez le sous banc ou mettez le sous chaise. Oh. Et celle moi camper là, oui? Non. Et celle moi qui camper, mais on dit tout chita parce que nous fait bonne confiance. Parce que sous mettez poids sous lui, li kake mes poids. C'est même gens là fait bon Dieu confiance. Yo gen doit dire qu'on sort son tête marée, mais on prend poids ou la gueule sous lui. Parce qu'on connaît, il n'y a pas jamais fort défaut. Ma pression, ça maman dit, ça papa dit. Ou besoin de relation avec bon Dieu pour tête pas. L'on connaît bon Dieu pour tête pas. Ou connaît hier, quand l'autre est malade, je te dis ou pas privé.
confiance. Par contre, qui job ou perdu en 2013 là, mais fais bon Dieu confiance. Par contre, ça y dit, mais fais bon Dieu confiance. Parce qu'on seul bagage ou connaît, pas que monde qui a servi bon Dieu pour sortir. Fais bon Dieu. Psalmiste dit comme ça, il faut faire bon Dieu confiance. Pasteur lui dit, fais bon Dieu confiance. I gotta take my teeth. Not only that, trust in God is sort of like mal côté. Frère Jean-Carol Boto me dit, frère Jean-Carol Boto comme ça, moi j'ai un problème, oui. Frère Jean-Carol Boto rallonge chèque bouclé. Il juste si un non. Après ça, il juste bon moi. Ok, on va comprendre. Il juste si un chèque là, il juste bon moi. Trusting God means you trust God so much. It's sort of like hitting God a blank check. Dis God, dis bon Dieu comme ça. Bon Dieu, je ne sais pas qui je m'ai sorti dans la situation, non? Même faut confiance, je la guerre situation, non? C'est vous-même qui fait défense. C'est vous-même qui prend résolution pour faire ça à faire. N'importe ça, vous voulez faire, Seigneur, fait. That's trusting God. Okay, you don't like trusting God, you like the other part. Let me give you the other part. Not only you trust God, this is what you need to understand. This is the last thing the psalmist says. The psalmist says that when you stop tripping, you start trusting. The next thing you must do, stay tuned. Stay tuned. I had to learn that. What stay tuned mean? I was watching TV a little while. Pendant que je regarde la télévision, et puis, notre screen, it turned black. And you know, all of you in this place, you understand when you're watching a show that you want to watch, the TV just went black. There's some questions you started asking yourself. Maybe I forgot to pay my bill. But before I can ask those questions, on the screen it says, stay tuned. What stay tuned means, this is simply an interruption ou bien c'est interromper nous interromper programme pour nous faire un check, but ça pour faire just rester temps, just prendre petit patience parce que programme n'a pas le resume. Okay, you miss it. What it means, the program you are watching is on hold for a second. Just stay tuned. We're about to fix this problem. You ever been in a situation, but God tell you, fais confiance. All you have to do is stay tuned. Parce que l'elle tourne, il va tourner même genre. In fact, il parfois interrompre ou bien interrompre, ça va voir ça. Interrompre programme non. C'est pour yon ka fait yon comme si yon check parce que y a quelques virus qui dans le système non. Yon besoin tirer quelques virus pour programmer ka bien si qu'il est. OK, ou pas comprendre ça. OK. Parfois y a quelques bagailles qui campent dans le système non. Yon obligé pousser quelques bagailles pour yon ka tirer. Yon obligé pour tuer en pause. Parce que si on pas mettre en pause, il n'y a pas qu'à faire le système non clean pour vous. Ok, ça me dit non ça. Parfois, bon Dieu est obligé de tirer quelques monde dans la vie ou tempête. Parfois, bon Dieu est obligé de fermer quelques portes de figure. Earthquake. Parfois, il y a des mariages ou écrasés, relations écrasées, ou tu remets avec un monde ou relation écrasée, suspend by tête ou problème. C'est bon Dieu qui passe au earthquake pour le cas délivrer. Parce que ça fait leur service, bon Dieu, attendez. Suspend by bon Dieu, gloire, les bagailles marchent bien. Commencez à apprendre by bon Dieu, gloire. Là où les bagages la marche puis mal, attendez.
quelqu'un qui quitte la vie ou suspend crier sous la vie que mon quitte. Attendez, s'il pas quitter, bon Dieu va t'apprendre délivrer. S'il pas quitter, on va t'apprendre marou que kounya. S'il pas quitter, on va t'apprendre joyer. S'il pas quitter, on va t'apprendre mon nom mais affaire. Mais bon Dieu oblige d'écraser quelques relations malgré ma montée, ouais, c'est plus bon femme pour vous. Papa, ouais, c'est plus bon garçon pour vous. Mais là, regardez toute bagarre où elle est. Parfois obligé de faire virer pour garder, pour dire Seigneur merci. Est-ce qu'on quitte quelqu'un traverser la vie? Il y a quelqu'un qui vient devant moi. Merci Seigneur. Il y a quelqu'un qui ferme. Merci Seigneur. Vous comprenez ça parce que toutes choses arrivent au bien de ceux qui... Quelques tempêtes doit passer, quelques quoi qui dans la vie, suspend by bon Dieu problème, à poser question, levez-moi, on dit Seigneur, moi fais confiance. The psalmist said, I know you said, Brother Joseph, you said, you are going to tell me that was an old man. You know why I know? After he started writing, he finished. Avant ça, dans le verset 22-25, il commençait à bailler tête. Il commence à abdou de tête. Il dit comme ça, moi t'es jeune. Moi t'es jeune. Mais qu'on y a veillé. Bah j'aime moi juste. Ok, ça c'est pour un old man qui a parlé. Et pour un ancien qui a parlé. Nèg la dit comme ça, moi t'es jeune. Qu'on y a moi vieilli. Même bah j'aime moi juste là abandonné. Et même prospérité a demandé charité. Parce que l'on suspend à bailler tout problème sous méchant qui a prospéré, moun qui a joué l'auto pour gagner l'argent, moun qui a voyé pour aller pour yo. Voyez? L'on fait tout ça. You start trusting him. All you have to say, stay tuned, and you'll see the salvation of God. Gen bagay ki rive dans la vie de tempête. And I remember this. There was a man. He was an Irish poet. This Irish poet, he was a young man about 19, 20 years old. His name is Joseph Scriven. Joseph Scriven was a young man. He was fully, il gen toute vitalité sous lui, toute force sous lui. Pendant monsieur commencé à connaître un jeune garçon, après ça il commencé à lire une jeune petite dame, il tombé d'amour avec elle. Pendant qu'il commençait d'amour avec elle, et puis après ça monsieur fait plan pour le marier. Mais pas de monde là qui fait comprendre. Papa, vous pas besoin de faire comme si vous pas comprendre. Ça pas spirituel même. Mariage même, ça pas spirituel même. Petit garçon là le remet ou même ou te remet tout. Et qu'on n'a pas remet encore même si Mariana Kala l'amour fini. George. Joseph Scriven, il remet mon fille, il tombé d'amour. Après ça qu'on a li fiancé avec. Il peut le marier. La veille jour pour le marier, fille a tombé dans piscine, il noyé. Noyé, ouais. Après ça, Joseph Scriven, il dit comme ça, la prend un petit temps. Il dit peut-être c'est Ireland qui n'est pas bon pour lui, l'a quitté pour aller au Canada. Le livre au Canada, c'est un garçon qui a une force sur lui toujours. Il joue une autre fille tombée d'amour avec. Quand après ça, avant de le marier, probablement une semaine ou quelques avant, il dit, monsieur fille a tombé pneumonie à prendre. Et qu'on a fille a tombé le mourir. Joseph, I know, right? Isn't there so many things that happens to one person? And then qu'on a après ça, Joseph Scriven said, maybe God wasn't intention for me to get married. That's a Christian man. Et qu'on a après ça, il dit peut-être, bon Dieu pas fait pour me marier. Then qu'on a dit que ça ne va pas marier. Il commence à parler de monsieur. Il dit que ça pas un monde qui t'a servi bon Dieu vrai tant que Jean-Michel servi bon Dieu même s'il était un monde ou kon bombe moun ou dans la rue sorez les bombes là parfois sorez les bombes non regardez bombes regardez petit bombes non regardez homeless là ça l'ellement de l'argent ou monter vite ou pas faire comme si vous pas parler anglais pour pas comprendre ces compliments là you know those people
Okay, don't act like that. You took the train in New York City. You know how the train is. There's always one that smells the whole car. Even you as a Christian, you don't want to be in that car. You know the one I'm talking about. Mais il y a Bible dit comme ça. Monsieur commence chaque lèvre même s'il te un manteau sous lui, il retire manteau il mettait sur le couvrir parce que Canada fait fret. So kounya monsieur commence à live. He started to live for God. And then something happens to him. And then yo voyez on lettre ba monsieur. Yo dit comme ça maman malade. Là yo dit le maman malade. Kounya monsieur écrit maman le poème. He's a poet. He's supposed to write his mother a poem. So pendant la écrit poème non, lui-même tout sentait le commencer pas bon. Après ça Kounya commencé à écrire poème non. Il finit écrit poème non, il t'a pas le voyer le ba maman. Mais le pas getan voyer poème non ba maman. Kounya gon 100,000 qui viennent wel. Li dit 100,000 là comme ça. Est-ce qu'on ka voyer ça ba maman pour moi? Et Kounya dit maman 100,000 dit que ça qui ça est. Monsieur dit son poème m'écrit maman. Parce que dans la situation maman bien Kounya, circonstance liée à m'écrire le poème ça pour me consoler. Et puis dans zami ouvri poème là, il commence à lire. Là il commence à lire poème là. Il tendait mot poème là, garder mot poème là. Il dit Joseph Scriven comme ça. Qui est-ce qui écrit poème ça? Joseph dit que ça c'est moi qui écris. C'est moi qui écris. Mais c'est pas seulement moi, c'est moi avec bon Dieu qui écrit poème ça. C'est moi avec bon Dieu qui écrit poème là. Monsieur dit Joseph Scriven comme ça. Mais où son nègre bah qu'à comprendre nous. Pour un poème comme ça, pour ce seul moment où vous voulez lire poème ça. Monsieur dit Joseph Scriven dit comme ça, pas qu'on sauve les faits. Sauve n'importe sauve les faits avec elle ou me fait n'importe sauve les faits avec elle. Mais de pour voir le bas maman. Monsieur ami dit comme ça, poème ça, il est tellement bien écrit. Il est tellement bien écrit, faut tout le monde contenter de poèmes ça. Faut tout le monde lire poème ça. Ou pas besoin de garder comme ça. Ou quand Joseph Scriven puis bien passé. Bon le monto ou connaît puis bien passé. Parce que ou pas dit poème ou chanter. Ou chanter Joseph Scriven. Mais ça Joseph Scriven te dit dans poème ni. Allah yo amis. C'est Jésus. OK, ou pas connaît. What a friend we have in Jesus. OK, ou pas connaît ça tout. OK, ou pas connaît ça tout. Ou pas connaît ça tout. Allah yo amis, c'est Jésus. Tout péché nous c'est charge lui. Pour qui ça nous passe toute bagarre pour qui nous subit. Tout passe toute bagarre. OK, 74 créoles, 74 créoles. 74 créoles. On lit l'ensemble, on lit l'ensemble. Allah yo amis, c'est Jésus. Tout péché nous c'est charge lui. Allah tout bien fait. OK, on pas comprendre ça Joseph Scriven veut dire maman là. Maman le malade, lui voyait dire maman comme ça. Malgré ou malade, mais faut qu'à connaître Jésus son ami pas être cool. OK, you missed the whole thing. Joseph Scriven voyait dire maman comme ça. Allah yo ami c'est Jésus. Tout péché nous yo c'est charge li. Allah yo bien fait. OK, pas comme ça bien fait avait dit son privilège qu'on gagne ou gagne Jésus ou qu'à côté. Les problèmes viennent ou qu'à côté Jésus. Les maladies viennent ou qu'à côté Jésus. Les maris ont des problèmes ou qu'à côté Jésus. Les madames ont fait des problèmes ou qu'à côté Jésus. Les gens ont critiqué ou qu'à côté Jésus. Les ministères ont attaqué ou qu'à côté Jésus. Parce que c'est un privilège pour porter toute Bali dans la prière. Touchez mon côté, on a dit prier, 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 prier. Give me a second, fellas. Give me a second. I'll go down south in a minute. I'll go down south in a minute. Yeah, okay. Ou ka toucher trois moun di prier, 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 prier. Dis prier, dis prier, dis prier. Prier. Non, earthquake ou à prier, attendez. Les appels au mal, earthquake l'arrive prier. Les finances sont attaquées, prier. Les ministères attaqués, prier. Les autres papes jamais rien prier. Les autres qu'on soit pas jamais river prier. Les autres qu'on soit maudit prier. Les autres pas marié prier. Les autres pas faire petit prier. Les autres qu'on soit pas jamais river prier. Parce que c'est un bien fait. C'est un privilège ou gagner ou que Jésus ou qu'à côté n'importe qui l'est. Oh. Then
Joseph Scriven dit, can I borrow this? I just want to read another thing to you. I know a lot of times, when we sing this without understanding the word that we sing. This poem that we sing now, this is what he said. Alayon zami c'est Jésus, tout péché nous c'est charge li. Alayon bien fait pour porter peine bali dans la prière. Combien de fois la paix nous perdue, chagrin nous subit. Pour qui? Parce que nous pas porter bali dans la prière. Mais quand tu bagarre la plus mal parce que dans créole là on mettait si tentation actuellement. OK, on faut analyse. Joseph Scriven t'a dû marier 2 fois, il pas marié. Dame n'a mouru avant le marier. Après ça, pour Joseph Scriven t'a campé pour dire que ça si tentation actuellement. Pas que si dans bagaille ça. Mais ça le dit, il dit comme ça. When there is. OK, on va comme ça. OK, il pas dit si tentation. Si tentation c'est pour cachoter. Mais il dit comme ça, les tentation actuellement ou tracas n'importe comment nous pas pour jamais. Jésus là. OK, ça m'a prêché là, c'est pas bagarre nous voulons tendre parce que in the 21st century, non temps nous y est dans l'église, mais ça nous voulait. Nous voulons danser, ne pas prier. Nous voulons louer, pas que prier. Nous voulons faire toute bagarre, nous pas que prier. Nous faire plus bruit. Oh. OK, mais ça Joseph Scriven dit. M'a changé ça, est-ce que m'a changé l'avant? Les tentations actuellement, ou tracas n'importe comment. Nous pas pour jambes décourager. Jésus là dans la prière. Joseph Scriven, nous connaissons son ami. Qui les amis qui si fidèles, qui fait même non oublier douleur. Jésus connaît ça. Jésus connaît ça. Jésus connaît ça. Avant, monsieur, pas mon t-shirt, monsieur. I know you guys love. Can I do what I do? You guys gotta do what you do. All right. This is it. When Joseph Scriven is saying that, pas grand faiblesse. I have to make a parenthesis in the church. In the church, everybody act like they right. It's only somebody else sin that's a sin. Tout le monde dans l'église là, pasteur, Jack, bishop et tel, prophète et tel, prophétesse et tel, docteur et tel, n'importe quoi. C'est péché, monde qui péché, c'est faiblesse. L'autre monde seulement qui faiblesse. Faiblesse pas faiblesse. Et ça que c'est une fois nous gardons monde down, sous monde, oh saint tel, petite saint tel la tombe dans péché. Nous prenons saint tel avec toute petite là, mettre le chita sous bonne discipline. Mais si c'est petite Paul là, Joseph Scriven dit comme ça, Jésus connaît sa faiblesse. Joigne à lui dans la prière. Pour jeune monde qui là, bon traduire pour vous. Pas quitter maman prier pour vous, prier pour tête tout. Pas quitter monde du pas jamais, pas quitter monde du qu'on sont pas arriver. Jésus connaît sa faiblesse. N'est pas de salier à bon Dieu capable. Si c'est filmé ou à filmer, bon Dieu qu'a aidé à filmer. Si c'est fille ou à marcher coucher avec, bon Dieu qu'a aidé. Si c'est pas là à parler monde mal, bon Dieu qu'a aidé. Si c'est dans le club là où jouer nous, bon Dieu qu'a aidé. Pas de faiblesse, Jésus pas connaît. Pas quitter monde à bon problème, donc il n'y a pas fait déjà. Tout le monde a une faiblesse. Il n'y a pas ça, mais c'est ça. Il n'y a pas bon ici, il boit ça. Pas de monde qui n'a pas une faiblesse, parce que Jésus connaît. Joigne à lui dans la prière. OK, nous sentons faibles. Qui laisse flot n'a. Sauvé a dit. Joigne à lui. Si amis ou oublié où, dit Jésus lui tendez où. Pas quitter pendant nos earthquake là, dit Jésus le tendez où. Pendant la parole mal là, dit Jésus le tendez où. Si amis ou oublié où, dit Jésus. Dit Jésus lui tendez où. La paix en nous. La paix en nous. La paix en nous. Pas qui côtoyer, bon Dieu, pas qu'à toucher parce que la paix nous bois ouvrir. Ça seulement pour faire ses coups, il vient jouer lui. Slovenie, il pas juste parler au malon, la couvrir. Parce que
La pétan nous, bras l'ouvri. Jésus vle ba ou. Let's stand. I took too much time. I gotta leave. I know that's not a sermon you wanted to hear, but I can tell you, I press on what to preach to you because I understand in the body of Christ, I could give you something to jump on, but I want to give you substance because I believe you can shout, but you don't have substance. Et Gemoun la, témoin Jéhovah, Islam, cap joindre nous tellement pas de substance, nous faisons pile danser, mais nous pas aucun bon doctrine pour nous camper sur yo. N'importe vent qui vient, nous voyons nous de tous côtés. Parfois nous jouons dans le club là, nous jouons dans l'islam, nous jouons dans le témoin Jéhovah, nous jouons dans le baptiste, ou dans ça, parce qu'on n'a pas de bonne fondation. Oh. And one thing that we lost in the church is a church that prays. We do a lot of dancing. We don't have a problem with dancing now, but we have a problem with prayer. I could show it to you all the time if you want. Go to every concert. We know how to jump. Let's make people jump. At the end, we make people jump. The same people that jump and sweat, they leave the church and they go to the club. They leave the church and go to the strip club. They leave the church and go smoke. They leave the church and go to a hotel room. Qui ba jeune moun k'ap job là, dans même concert yo prend yo sorti nan y a la machine nan avec. Parce que pas de substance encore. Parce que kounya we move on emotions. Prayer is not emotions. Prayer must be a lifestyle. It must be a lifestyle. Comment ça fait? It must be a lifestyle. Ou pas qu'attendre c'est là un problème pour après les Jésus non? Faut qu'il y ait relation avec, faut qu'on apprenne avec. Parce que des tempêtes, comme on me dit, tempête là, earthquake l'arrivée. Suddenly. L'arrivée suddenly. L'arrivée suddenly in your life. Si vous pas gagner relation avec bon Dieu, you're gonna leave the church, and then you're gonna start to, oh, people in this church, they're always talking about me. They're always doing this. It's people in the church. People in the church. No, it's not people in the church. You need substance. Vous connaissez l'encre dans bon Dieu? Pas de monde qui a fort quitter bon Dieu. Même si maman quitte l'évangile, ou pas quitter. Parce qu'on a une relation power. And that's what we need in the church now. The old people before us, they didn't survive because they know how to dance. They survived because their relationship was right with God. If you can, s'il pas dérange vous. I know we have a lot of young people in this place. If you're standing with somebody who can't pray, maybe you need to move. Go somewhere else. Can you just grab the person's hands next to you? Bible je compte qui earthquake moun n'a passé. I know it's a funny thing when you tell a church to hold hands and you see young men standing next to young men, they don't know what to do. We don't hold hands. It's a season right now. It's a season right now. You know, don't worry about it. We're good. We gotta hold somebody's hand. The person next to you, gen doit gon tempête la passe kounya. Li gen doit gon earthquake dans la ville kounya. Avant te vinn l'église là, l'a demandé bon Dieu, il dit bon Dieu, ba kon si m'a pour l'autre jour encore. Bon Seigneur, si c'est dernière fois, mon nou kembe meilleur et pour dire Seigneur, si c'est dernière fois. Si c'est dernière fois, m'a gen chance pour me kembe mel. Si c'est dernière fois, li dans le sanctuaire. Si c'est dernière fois, li joindre dans le sanctuaire. Si c'est dernière fois, l'attendre un message. Si c'est dernière fois, li là dans présence du Seigneur. Li pas doit sortir là sans le pas sauver. I want to believe. I want a church that believes. This is my altar call. That's going to be my altar call. You're going to touch the left and right. I don't care if you know the person, how long you know them. They be in church so long. Because I know how to play church. I grew up in church. Leave the church. At the age of 17, started to club. At the age of 19, when they commit suicide. At everything, every club there was, I was there. Every hooky party, every Friday in high school, I was the leader of it. If you don't believe me, ask Jimmy Raphael when he comes. He will tell you, we used to go to the same high school. He will tell you that there's nothing. I know how to be in church. And one thing about it, even though if I leave the club on Sunday morning,
Sunday at 10 a.m., when it comes to Sunday school, I will not miss that. I'll be there because I was religious too. So I know how to be religious, just like many of you in this place. Listen to me right now. You know how to be religious. Don't act like you don't know what I'm talking about. I'm talking about what I'm talking about, that you understand what I'm talking about. How to be religious? You could be in church, but there's no God in you. And the Bible says Jesus is coming again. Earthquake can happen suddenly. United States and New York, not too long ago, about a year or 2 years ago, there was an earthquake. It wasn't big, it was a small earthquake. At the hospital where I'm at, there was people, from patients to people, workers, everybody hit the street. Hey, we felt the building shaking. Everybody leaving. You got to understand, earthquake take place suddenly. The same way death comes suddenly. And some of you, I'm telling you, I'm not scaring you. Your car doesn't give you access that you're going to arrive home. Okay, I'm a good driver. I got you. But guess what? There are some other people who've been smoking, drinking. They could hit your car. And let me ask you this. If that's your last day on earth, are you sure of your salvation? If you're not sure of your salvation, if you're still in church because your mother forced you, you're not sure of your salvation. If you're still in church, you're doing what we call happen. We're in the club, we everywhere else, we do everything. You drop in like it's hot, and then you're doing this. You're in the back of the house, you're in the back of the club. In fact, some of us, we use our house as the hotel room. If that's where you are, si ou mouri kounya, eske ou pral passer éternité ak bon Dieu? If you say, Joseph, I'm not sure. Maybe it's a good day, it's a good time for you to get it right with God. A lot of concerts you go to, there's one aspect. We used to sing with a club, it's called Young Believers. I used to sing with a group we studied in my church. Jacques Alberto used to know that. When we used to go to this concert he used to do with Raymondville and them, our thing wasn't to come and play. Our thing wasn't to come to sing. Our question was, which one of us is leaving this club or this church with more girls? That was our thing. That was my thing. That was my cousins. That was the bass player, the keyboard. We competing to see who got more numbers. Come on now, say it. And now it's no different than when I was growing up. Because in fact, we play church now better. Because you can be here, technology gives you access to everything now. When I was growing up, we had no technology. We started with pagers, two-way pagers, beepers. We started with, that's how we started. After that, we started with those VCR telephones. Those VCR, the big thing, the gray, that when you flip it, and then the antenna was all the way up here. And then we take real hand style. This time, it's even more. Somebody in this place, your life depends on this prayer. If you're in church, you're not sure. If sous l'église, où est l'angle pour en bas contrôle, faites attention. Si earthquake la happen suddenly, qui va passer éternité. Si ou l'église ou toujours fait politique, faites attention. Pas de place pour politique dans l'église. Et soit ça ou bon bazar.
okay, Polo. It's okay. It's okay. It's fine. It's fine. It's okay. It's okay. It's okay. Let's not disturb. It's fine. It's fine. Si Jésus finit, tu peux prater. Assois ça. C'est un moment de décision. Il y a un monde 12 janvier, Haïti. Some people, it's when the earthquake takes place. You will realize, yes, mon qui t'a pas une bloc. Why you say all this? Thank you. It's because somebody's life depends on tonight. Gon jeune moun ou besoin prendre décision. You've been in church. I'm not saying who's your father. Your father's a pastor. You papa say Jack. Papa. No, that doesn't save you. What saves you is a personal relationship with God yourself. My mother, I don't serve God because of my mother. You won't have excuse. And you know what's going to be good about it? Bon, là, privé, bon Dieu va le dire comme ça. 12 janvier 2014. Moi, t'ai vu un petit garçon. Little fat boy, bald head, comes and talk to you. Ou te comprends ça te dit, but you hard in your heart, you didn't want me in. But Lord, I didn't understand everything. You know, he didn't speak too much English. And he had an accent. That's not going to save you. You must make a decision tonight. Can you do me a favor? Mounou kembe me à gauche là, mounou kembe me à droite là. Ou ka vi à gauche ou, mandez est-ce qu'on sauve, est-ce qu'on sud, est-ce qu'on sauve. Come on, I'm not, this is not joking time. I'm not joking, I'm serious. I'm serious, I'm serious, I'm serious. I'm not telling you, ask people that for you to, for a joke. Si moun nan djou ko sa l pa sûr, dis ko sa est-ce qu'on pas ta reme faire assoir puis bon moujou dans la vie. Mandel. Si moun nan djou li pas sûr, dis est-ce qu'on pas ta reme faire assoir the best day of your life. Si il dit oui, dis you don't have to be ashamed. I'll walk with you. I'll come with you because I want to encourage you. The Jesus I serve is able to save you because he saved me. What I'm preaching to you right now, and then some people probably think, my father's a pastor. My father's not a pastor. My father's not a deacon. I never thought I was a pastor. I've been running from pastoring for a long time. Preaching, that's not the reason why I pick up the Bible to read. I pick up the Bible to read because my only lifeline in life was the Bible. Because I had a grandmother who told me one day, she said, one thing you need to understand, I'm praying for you. I'm praying for you that one day, whatever God has in store for you, it will take place. After a attempt of suicide, God saved me. And after that, I went to a church. I've been in a church for years. Because I believe there's a purpose on our lives. It doesn't dictate who's your father, qui famille ou sorti. Ça bon Dieu qui pour le faire avant là, yeux pour qu'on voit, oreilles pour qu'on entende. Est-ce qu'on a fait mes yeux, nous allons prier pour nous qui met à gauche et à droite là. Moun ça le besoin prière là. Il dépend sous prière là, la ville dépend sous prière là. Suspend penser de vous-même, problème pas, tempête pas, earthquake pas, qui sont passés, ministère pas. Priez pour moun nan. Can you pray for them? Est-ce que we can pray? Is that okay to pray in the church of God? Is that okay to pray? I just want a church that can pray. A church that can agree. Because the Bible said if we agree, whatever we bind on earth, he'll bind it in heaven. Si nous la gueule sous terre, la plague dans le ciel là. And I believe there are some things we need to loosen up. Alayon zan mi seje tout péché.
bien fait pour toute bali. Combien chagrin nous perd, combien chagrin nous subit. Pour qui? C'est nous sentir faibles. Nous pas capables. Qui laisse flot?